awase amate ya mukuru ase kenyoro kya Kewanda yotokase sublocation ya Kenyerere West Kitutu nigo yaganirie gosirwa eriokoroberia amatanga anyagosira nabo igo gwakana bill ya Nyagetari kurengana n'umugaka bwenke ya Sereta Evans Omawa nigo batere na umurugyo yo nigabetega kurwara asege kegetambe gentokerera gutumeka enibo enyinge na inde ye yabetege koirera gose bill yo gukina ase Nyagetari nabona nigo baboririe abarayi nabo igabasamaria bayawe sokya na kubasira na kende yonse kibabwate erigwakana bill yo ya Nyagetari na kumurusyo yo mwabasengendu eriyo koroberia komwe no muri kitwase county yo Paul Kapokara na make nime yekenyere kiga gya Kewanda aseto kumerana amone amatega kegendrete koroberia amatanga anyagusira na rwari guga urwaire gwakiteboka mwengera akobogo tusirira kurwasa amabokaitu baturi no muichano lakini rende ntomanyete nga uyo no musombo Nyasaye okore mirememi ya Nyasaye takumutiga nabo igotagutigenkeye kurengana muno mugaka bwenkeye iga Aserieta Evans Omagwa igakwerera enchira nyagusira Aserieta ebisiba abeire gakurie nibe nyingi ya mati iga intobono kya batigeira mateni amanene asebo igo bill ya nyagusira ya Nyagetari ere enene mono twamuirete Nyagetari ya ema no bill ya toberete nene ekagenda gochiribu angechiribu miaine na kitu korwagu ekero tokararende cyabere kinyingi chinyera kikarigwa tukabeka nyambinto binde tokamutiga agasokigwa nande kero twamuiranika tukanyorobeire no burwaire obonge dastri naje tegosira bosirio bugima bwaye akaba ase Nyagetari ya general keroka nabo tubwato muichano asengecho tubwate piriana eri tutagete gusukweya kurwa ase Nyagetari nabo igo ntubwate umoyegoye noro no itachetie binte binge ningana hwigo yasirirwa mona abana banyagusira abo bale no muichano munene kubwatikana mono gusira kwa mamo mwabo first born wa Ichiba. Nimepoteza mama na nimepoteza kwa Kiingereza naweza sema my best friend. Obuya bwa mama yobo manyete Nyasaye. Esiboni gani otubwato mwechano monene. Igoto hote ambia mono. Sabasani bali bagaste gutoikanye zinge nchogwanchani wa mama abwate. amate bande boigo baikirana sayega nigo boigo bagendera koba bakugania baraibo moyo bogwancha na boigo na baraibe serikali konyara ko bagusira yamateiga elyo wakana ebili yega ya Nyagetari na boigo koroberia amatanga anyagosira oitiri Nyagetari chinyinge otemere kurwara etwaerere tupindo bwatikende moyo goyo hento tagete bindo miraro bitakire bingi tutagete piri ya Nyagetari ntobwati tutagete mutusire asikira lingana lakini rena mbali batusirire bali bagenderete kunya gutusira muno moyo goyo genderete na barabu tagenderete kwera ningambi yama. Kesho tuko na mchango ya kusaidia kuandaa safari ya mama iwe ya fanaka. Tunaomba msaada kwa wote ambao mnaweza fika hapa kesho. Abarayi baitu umugabano ito amosinyaribo atokonye kyagere piri nenene 1400 ntokunyara ntobwati nguru cyokunyara baba igotoche aso mugwimenere oito cherusa mumanyi nabo igonere anyare gotokonya tokoboli okongo mugeni omo senator nere na aso yokoboko kwaye kyagere no mugako muyare nera atokonya nabo igotoche aso muchumbo ito gisairo nere kripo mbane gisairo nera atokonye toche paka aso mu MC oito nyambega kisesa nabarayi bonsi ipi twababolirie gakitubwaterane iginko reporter getasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga stinsemechiga chikanyero gya Kewanda ime yewade gajeri goma county ga ya Nyamira inche igonkoro kwa Polycarp Okara.